Kiri rugono rungi, ntuku inkai nyuma ya akari ba Akithi kuromba ngavana Kawira atikethirwe akibatejaniria kinya kwethirwa batikwiganwa gisiasa na MCA wao Mwenda Ithili, nandi ngavana Kawira Mwangaza nerigiri gukinya wodine iu ntuku ya ruju, amwe na kuu ni kwithiritwe gwikujirwa kuthimana kathari ka gisiasa gatigati ka MCA wa nandi Mwenda Ithili na uria waumarukire Doctor David Kaithia. Bonthe bakioneka kugwata ugeni ngavana Kawira ntere iu, na Kaithia akigwata ugeni Mwenda Ithili mamburene jaria jakathithikira wodine iria i mambura jaria nkuruki jaria jakethirwa jagitongererua ni Doctor David Kaithia. Mukiri Mithika ena rugono ruu nkuruki. Ntuku inkai nyuma ya akari ba mwili wa ndine ya Akithi Tigania West kuromba gavana Kawira Mwangaza ubaritira ngui, ati na nkoro njiru cia nkutanio ati ati kawe na MCA wao Mwenda Ithili, nindi gavana naikitue iromba riao na nairigiri mwili ntuku e ruuyu. Indi u mucemanio uyu iyukitie karwa ati ati ka MCA Mwenda Ithili na ura arari kuo ndaitari David Kaithia, Mwenda akiwata gavana Kawira ugeni. Ngugwata ugeni gavana ruuyu ndene ya Akithi ward, area Mwili na ara wiyite. Karibu sana. Uti muntu akethira ena bitina, uti antu bakethira babangi bakuthang'alania mucemanio. Mucemanio is well organized na antu ba Mwili na aturi bonthe nkubera atureni bukaribishe gavana. Na Kaithia nwe akiwata Mwenda ugeni kiathone o ki. Tafadhali, kinya ukia kura mucemanione yu wi karibu, nontu kinya we wi Mwakithi, wi karibu, nontu kinya we wi mutongeria wetu, wiye twikue kinya we buria uringienda kwira antu betu ba Kithi, na ubera bubwega ni atia wabatethia, nontu tukumea ruterene rwaku wina kaina gaku karonenkererwa ka milioni 10. Akiaria Mwenda narombete gavana kwia na ikabu gikiuyuru buru kiri akari ba Kithi. Ya ruuyu, at least gavana ya driller, turetere driller, wi antu ba Kithi boone, at least wi munene, ibakuringire kura, na bakuringire kura, kinya gavana uti na agent, uti inya agent wari nio, antu ba Kithi ibakwendete bakuringira kura. So, ibu untu gavana ngukuromba ruuyu weya, turetere driller, ekwenja ruui, twenjire kithima ndene ya Kithi. Weya turetere barabara, turetere development iria ingi cionthe umbikia uturetera kuuma ki thirikari ya county. Amwe na bo, Mwenda narombete nthoni buru igiita ria mucemanio yu. Ani bura nkamuromba nweta na nweya Kithi na mpe heshima. Tukea ucokaniria mbere ya antu, kaa tuya kuthukaniria heshima. Gavana weya kinya wodine ekwa mpe heshima ria nontu inya ni ndigiri kura ni antu bara oya bura uringiri, twinthe aturingiri kura. Na ibu untu twinthe twi nguine ukoona mwananchi awita na mbere bura kubwirite. Nkuruki nainyilitie ati we atikurwa na gavana ya bura babaingi bakuthoania. Untikurwa na gavana. Na tagwa aigua murumite. Nontu gavana omba kwithira akua Mwenda uu na unduma, kinya ruuyu no ete groundine nara, aeta kwira akari bakwa ba Kithi, inkumuura, inkumuruma, ndenda kuuga uni ngavana uti no ndakuruma, na utiro ngakuruma, iwe ngavana o Meru, lakini kiria tukwenda, atukwenda development ndene ya area cionthe. Secondly, uni ndi leader o minority, imbwirite kuuga kutitite bubwea, ndiri MCA role yakwa ni oversight, na imbwirite kuuga kutitite bubwea, aikwitite bubwea nkaringaringa mpi, na ngavana ruuyu, weya, uturetera kithima, kana uturetera barabara, kana weya wandika Kaithia, ngacoka gikameme uga na nkuringaringire mpi na mbue ngavana ukuthithia bwega. Na ntikwenda igua antu bauga Mwenda Ithili bakurwa na ngavana. Uti no tukurwa ngavana. Uti no inya twethira twicokanirie miambo. Uti no inya ndaruma ngavana. Ikwithira tu ideologies, itwitanire nkera ngavana akutwita bwea, na aikugwita bwea. O ringi Mwenda narombete ngavana Kawira ae Kaithia ngui. Ngavana no wira wa mwangui. Ruuyu itukuromba ngavana kinyawe. Nontu ita rinene bukurianira nwe, na au Akithi umutumira, tukuringa siasa Akithi mma, siasa iti na matunda na Kaithia. So ngavana ruuyu nkuromba ukia Akithi, iyo abarwa e Kaithia, e ngui. Untu butiikiritwe na uthu i Kaithia. Ntiwitikia Mwenda Ithili wo wirua ndi na ngui. Ukethira Mwenda Ithili wona kaanya kurombera muntu ngui, bara uringiambiriria nabo, ibara bari campaigners baku banene na bati na ngui, kaa kwambiriria na nabo. Na indi reka gwita ukirongoakia Meru na urongikia antu ba Kithi, iwe undombera ngui ki ngavana, na ti we undombera ngui. Ngavana koonere ngui ciakwa, aroona uriti ngui bwokwa, aroona nkoro ekwa, na aroona kinya bidii ya ngui, na aroona capabilities iria ndi nacio, ibio biutuma wigua ngavana Auire twi uru, aampa ngui. Ti we umwirire, i ngavana wengwa nwe auire. Kinya ngui ngavana aampa, tafadhali, ukia wichia umanene o, rombera bara urwamene nabo, babaingi na vijana bibingi biria biti na ngui. Tugatumira njira cionthe nikenda into bietu bikinya kuu, tukabwithia ucore bunene na ngavana Kawira Mwangaza, nikenda into biria Mwenda aria kwira na aria ki ngavana, twaitaa tukayukia, tukaretera antu betu, twina atongeria ba kaunti baria ngavana anenkanirite. Na nindi tweterete mucemanio jwa ntuku ya ruuyu, uya bura ngavana o Tharaka Nithi Muthomi Njuki auire, riu ni metho. Nkiripotera Weru TV kuuma Tiania, mbitawa Mukiri wa Mithika.